Fundalið var á dagskrá sem er fundagerð forsætisnefndar frá 17. oktober, fundagerð íþrótta- og tómstundaráðs frá 3. oktober, fundagerð mannréttindaráðs frá 23. september, fundagerð menningar- og ferðamálaráðs frá 13. oktober, fundagerð skóla- og frístundaráðs frá 15. oktober, fundagerð stjórnkerfis- og lýðræðisráðs frá 6. oktober, fundagerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 8. og 15. oktober og fundagerð velferðaráðs frá 2. og 16. oktober. Enginn hefur kvatt sér hljóð, svo er umræður lokið. Þá Já, það hefur ekki fleiri kvatt sér hljóðs. Nei, þá á aðeins eftir að ganga frá bókunum og það er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson sem ætla að gera það. Jóst, þetta er þá 5 minútna hlé. Það er orðið við því, við gerum 5 minútna hlé á fundi.
Fundið er fram haldið og við göngum frá bókunum. Borgarfulltrúi Björn Blöndal mun gera grein fyrir bókun borgarfulltrúa meirihlutans vegna þriðja liðar fundarins. Forseti, borgarfulltrúar, heppilegt að þessi tölva skulle vera hérna. Bókunin er svo. Já, afsakið aðeins. Borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir mætti beða þig að koma og gera grein fyrir bókun vegna fjórðarliðar á fundinum. Frú forseti, borgarfulltrúar. Ég geri grein fyrir svolíðandi bókun við 18. tölulið fundargerða borgarráðs. Framsóna flugvallarvinni telja hagsmunir borgarbúa sé betur borgið með því að huga að atvinnuuppbyggingu á svæðinu og halda áfram þeim fyrirtækjum sem eru starfandi í borginni. Í því samhengi er sérstakt að meiri hluti borgarstjórnar taki undir tillöguna þegar þeir hafa þegar samþykkt skipulag sem kveður á niðri fluggarða og allra þeirra starfsemi og miklum fjölda starfa sem þar eru með tali vestun, þjónustu, viðhald og kennslu. Við stigum að sjálfsögðu vandaða stjórnsýslætti á öllum stigum, en teljum Reykjavík þurfa huga sínum nánustu innviðum áður en við skiptum okkur á byggðastefnu ríkisvaldsins. Borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hefur lokið við að gera grein fyrir bókun og þá gerir Björn Blöndal grein fyrir bókun meirihlutans eins og tilstóð hér áðan. Já, forseti, ég hviti borgarfulltrúar, ég var þannig óruggur í smá tíma, það er liðið hjá. Bókun samfylkingar Bjartar framtíðar vinstirgan og pírata hljóða svo. Þar sem ekki hefur verið tekið undir hugmyndir nýja staðsetningu rússnesku rétttrúnaðarkirkjunnar eftir skoðun umhverfis og skipulags sviðs, fellur hugmyndum íbúafund hana sjálfa sig. Eðlilegast hefði verið að draga tillögum fund tilbaka en þar sem það var ekki gert var lagt til að henni væri vísað frá. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Björn Blöndal hefur lokið við að gera grein fyrir bókun og þá ekki fleiri sem hafa kvatt sér hljóðs. Allar bókanir hafa verið upplesnar og ég slít fundi klukkan 17:04.